Sinaga boru bere na ro di Cako Bandung Raya, dohot mandok turut berdukacita tu sude keluarga na ro dison, di parborhat ni natuatua na tahaholongi on. Pos roha nangkin nga didokkon angka dongan, namboru on marumur 88 taon. Secara manusiawi luar biasa. Jala tingki ngoluna pos do roha, nunga tung mansai godang angka na uli na denggan dipasahat tu hamu saluhutna pinompar ni natuatua on. Di siala ni tontu borhat ma ibana mandapothon Tuhanta, anggiat ma tutu di angka na uli na denggan, angka holong dohot angka warisan-warisan kebaikan na pinasahat ni namboru on, peop hamu di bagasan rohamuna. Tapaluas ma ibana borhat mandapothon Tuhanta, hundul ma ibana di paradiso, sonang ma ibana di siamun ni Debata Jahowa, malum ma sude angka sahit, selesai ma sude angka tugas dohot kewajibanna na adong di portibi on. Jala Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil. Nga dilehon Debata namboru tu hamuna selama 88 tahun. Saonari Debata berhak mengambil. Jadi, pos rohangku di angka keluarga dison, marilah kita lepaskan secara ikhlas, secara pengimanan, namboru on naung mandapot hasonangan sian Debata. Jadi buat keluarga, sekalipun usia 88 tahun, tentu kita melepasnya penuh dengan air mata. Di siala ni, tu sude keluarga, ala naung borhat ma natuatua on, tading ma sude hamu angka pinomparna, songon hami sian BPTSW Cabang Bandung Raya, ya, mangido holong na binahen ni natuatua di ngoluna, dohot angka haburjuonna i, i ma peop hamu, i ma ula hamu. Asa dapot sude angka kebaikan-kebaikan, asa dapot angka pasupasu, dapot angka holong, parsihaholongan ma hamu sude di angka pinomparna. Jala secara paradaton, nunga sidung dibahen namboru on tu hami tulangna, tulang rorobot. Alai dirahut-rahut hamarjohan ma hami, molo adong annon ulaon gabe hulahula nami do hamuna, molo di angka hulahula na marjohan. Jadi dirahut holong ma sude i, alani angka paradatonta, kita tidak putus secara komunikasi, sekalipun namboru on sebagai tulang rorobot nami nga borhat. Tong pe adong angka holong di hita, marhite hamarjohan na sian dongan tubu nami, Muga Sinaga. Jadi, songon pesan nami atas nama pengurus sada nai, jaga kesehatan. Marsogot, manortor ma hita. Ya, karena begitulah tradisi Batak. Ala hamatean dalam Batak bertingkat. Namboru monding, laos sarimatua. Dokkon marempas inna secara adat Batak. Alai molo secara duniawi, secara manusia, secara pengimanan, ya kita berdukacita. Alai ala Batak dope hita, biarlah budaya Batak yang bagus, yang baik itu kita tetap pelihara, tidak terlepas dari pengimanan. Di siala ni, sogot loja dope hamu pangidoan nami, jaga kesehatan, jangan begadang-begadang, jala dos ma rohamuna sogot di na manjalo angka holong ni hulahula dohot tulangmuna. I ma songon pesan nami, ala namboru on burju. Jadi, denggan ma i mardalan, laho tamarsogot, unang sia-sia angka haburjuon na binahen i. Amin. Nah, i ma songon pangidoan sakali pengurus BPTSW Cabang Jawa Barat. Jadi, somalna molo songon Bandung Barat, molo nga dipasahat kewajiban di punguan, las ina ma i disi. Alai adong surung-surung, hamarjohan. Ro do annon tong sian punguan BPTSW Cabang Bandung Raya, mungkin sian wilayah na huboto, boi mandok surat, laho mangapuli tu hamarjohan. Jadi ada sedikit istimewa lah. Ate, ala memang hamarjohan on, bobo nami do son, sangat baik dia di Sinaga. Berkontribusi. Jadi, bagi kami, hamarjohan adalah mutiara, mutiara asli. Alana on do mutiara palsu. Molo mutiara asli, ditaruh di lumpur pun tetap bercahaya. Alai molo mutiara palsu, ditaruh di mana, hanya di etalase dia bagus. Jadi, molo hamarjohan mutiara asli. I ma di hami Sinaga. Anggiat ma seterusna ate. Hamarjohan, angka na uli na denggan binahenmuna i, hot asa tong PPTSB cabang Bandung Raya khususna boi marunggaran di tonga ni punguan angka adong di Patimuan. I ma hata songon apul-apul sian hami saluhutna na adong dison, sian PPTSB cabang Bandung Raya, PPTSB wilayah Jawa Barat, songon i na sian arisan Bandung Barat onom. Di sian i, andorang so ditutup hami, jolo pasahat ma asa ibaen di Do, ate do, ate ma dong, naeng pandohan ni Bapak di situ. Nah, saya dong, kita rohana kan. Masih dalam waktu. Boha ma, nang di hamu hasipulan, karena yang si ono muna. Tulang ni na burju, nang tulang ni na basa. Nangkin sai huparetetehon do senyum-senyum na sistu. Taringot tu hamu Sinaga dohot hami Simbolon. Memang sian na jolo do i, ba, na denggan do hita, molo tung pe na gabe runtung angka partuturon. Las rohanami raja nami di haroromuna. Begitu sahat do berita i tu hamu, tor ro do hamu, i ma na laho mangapoapoi hami, mangapulapuli hami, huhut dohot mambuat tangiang. Asa tung anggiat tong di pudipudi ni inanami na parjolo paholashon on, dapot di hami sangap, dapot tua, gok pasupasu di hami saluhutna marga Simbolon. Lumobi ma di nangkin dohot angka ibotonami na di partingkian on. Raja nami, raja bolon, tarida do na uli dohot na denggan di holong dohot pambahenan. Tor ro do hamu, i ma songon na laho mangapoapoi, pasahathon poda tu hami angka pahompumuna on. Di bagasan ni on, boi dohonon 50% tarapul rohanami di haroromuna. Saluhut angka sipasupasu gabe, dipasupasu horas, na mardongan tangiang, tarida do nangkin marliat-liat angka hata na uli, marsilap-silap hita angka hata na denggan tu hami angka pinompar ni namboruna. Sai anggiat ma Amanta, martinangi marnida ma Amanta Debata. Sai jumpang ma tutu na niuluan, dapot na jinarangan. Tampe ma i tu simanjujung ni angka angginami, ibotonami on. Juak tu abarana, abing ma i tu abing ni nasida. Saluhut angka pasupasu gabe, dipasupasu horas na pinasahatmuna. Molo tung adong angka na hurang lobi, i ma tingkah laku ni inanami on. Tangkas songon dok na mula nangkiningan i, na gap do angka sipaihutan di bagasan punguan di Toga Sinaga i. Hami sian angka pinompar ni natuatua on mangido maaf tu hamu, dohot na so boi tarbahen hami na songon dia na patar ni martulang tu hamu, tulang nami Sinaga. Di bagasan. Jadi, mauliate ma tu pasahat tu hamu angka dongan tubu nami na ro sian wilayah Jawa Barat, suang songon i dohot cabang Bandung Raya dohot arisan Bandung Barat onom. Sebenarna songon au pribadi pe sangat-sangat luar biasa. On dope hubereng di hita pomparan ni Toga Sinaga boi marpungu na sian Jawa Barat. Sian Kabupaten Bandung pe adong dison. Sian cabang Cimahi KBB pe adong dison. Jadi on memang sada habanggaon ma on di natuatua on, ra molo dibereng natuatua on ra las ma rohana. Alana na biasa, molo tulang rorobot do, nunga jago ro 10, 20 halak. Alai on, alani burjumuna na marbere tu inang on, dipatarida hamu holongmuna nian, molo songon hubereng do sian ingananmuna, boi hamuna sahat tu apala tingki on. Tung i nama ditinggalhon hamu angka ulaonmuna sude angka tinaga. Songon au pribadi, ndang tardok au manang aha tu hamuna saluhutna di hahamuna. Di balga ni rohamuna, di burju ni rohamuna, ro hamuna mamereng inang on di ari parpudina. Sahali nai, songon au pribadi mandok mauliate tu hamu saluhutna, pinompar ni ompunta Toga Sinaga na adong di Jawa Barat, bahkan na adong di Indonesia. On ma nian sada habanggaon di hita saluhutna, boi hita sada ni roha, marsada tahi saoloan, rap hita saluhutna di ulaon marlas ni roha, suang songon i pe dohot angka ulaon gok ni roha. Tarida ma tutu di sadari on. Marpungu sian Jawa Barat. Nian, molo songon au, ndang na godang dope hubaen tu punguan PPTSB na adong di Jawa Barat manang di Bandung. Alai ndang i dibereng hami. Sarupa ma songon inang on. Tangkas do diboto hamu songon dia inang on. Alai ndang dibereng hamu songon dia manang na adong do yang hurang do pangalaho ni inang on. Nian, molo inang on di ujung ni ngoluna, tong nama hami manondu inang on, alana memang di bagasan hatuaonna. Alai nang pe songon i, molo ro pe hamu di angka natuatua nami tu bagas nami pajumpang dohot inang on, memang selalu do didokkon, holan na manjohan do helangku, molo hamu tulangku do hamu saluhutna. I ma burju ni dainang on na martulang i. Jadi saotik hucaritahon, memang nunga leleng inang on di parsahitan, hampir 2 minggu ma di ruang ICU. Inda rohangku ala ni burju ni dainang on na martulang i, ro ma di bagasan rohangku, tek na tulangna i do na dibaen ibana, inda rohangku. Hape dapot ma di tingkina di ombasna. Dison do nuaeng, abang parsikoloan, huhatahon, abang, ompung, huboto do dainang on, molo tu hamu angka tulangna, songon i nama burjuna. Molo adong pe na masalah di dainang on, tu hamu do mangalualu, ningku ma tu angka daompung on. Laos ro ma daompung on besuk tu rumah sakit, na residen, didok ma tu ahu, pos ma roham, anggiat. Laos na songon dia pe didok panjou ni natuatua on. Nunga tung singkop hubaen holong nami na marberena, mauliate ma tulang. Alana memang terus terang, ndang tarpabereng-bereng hami be dainang on di ruang ICU selama 15 ari. Nian, i nama na dumenggan. Holan ro tulangna i do, ari Rabu malam jam 1, ditelepon sian rumah sakit, ibu ro, laho ma au tu rumah sakit, ari Kamis, dijou Debata ma Tuhan on. I do hape na rohangku, na dipaima ni dainang on sian tangiang sian angka tulangna. Jadi i ma dainang on tu angka tulangna marga Sinaga, manang na di dia pe pajumpang. Sai tong didokkon tulang. Ndang hea inang on molo pajumpang marga Sinaga pe didokkon hela. Holan na manjohan do hela. Jadi mauliate ma di hamu saluhutna di pomparan ni Toga Sinaga na adong di liat portibi on. Memang terus terang ma, selama di rumah sakit, tarlumobi ma na di ulaon di pelantikan di wilayah Jawa Barat. Ala au ketua panitia, sai martanya au tu Amanta na martua Debata. Molo I nama panjou ni Tuhan tu inang on. Unang baen ari Jumat manang ari Sabtu. I ma pangidoanku. Mauliate ma di Debata. Dijalo Tuhan pangidoan i dibaen ari Kamis. Artina, boi dope adong annon waktu ari Minggu ahu boi dohot tu Karawang. Gomos ahu mangido tangiang tu hamu saluhutna, asa dilehon ahu gogo di na mangulahon ulaon marsogot partuat ni amang on, suang songon i ma mangulahon di punguanta ni PPDSB wilayah Jawa Barat. Molo tung songon i pe hata na boi tarpasahat ahu mandok mauliate tu hamu saluhutna. Molo marhite on dainang on marompungan ma ahu tu hamuna angka damang inang. Sai anggiat ma didongani Tuhan hita saluhutna. Molo tung pe annon margogo sirang hita sian on, tongtong ma hita didongani. Suang songon i ma hami dilehon ma hagogoon tu hami pinompar ni dainang on naung jumolo pahorashon on. Molo tung holan hata mauliate pe na boi hupasahat tu hamuna, sai tongtong ma didongani Tuhan hita saluhutna. Mauliate ma. Di surgo hasonangan i, inganan na di negeri. Di surgo hasonangan i, inganan na di negeri. Silepaon pasahat do Jesus. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapon saluhutna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hita, holan ni on ro di saleleng ni. Amin. Amin. sahat do barita i tu hamu na parjolo, tor ro do hamu na laho mangapoapoi dohot na laho mangapoapoi. Di saat i hami sian parjolo, ndang adong parjolo pasahat hami. Sai anggiat sahat dohot tua di bagasan tano, di bagasan huta on. Songon i ma mangkon mauliate di hami. Jadi, opat songon na huta on, antong so tau huta di kata i. Jadi, so tau huta on, ala adong do hita hami dalan i, boha dalan i, marhula-hula, sipadan ma hita, asa tau huta, pangkataion na patusi. Hami secara khusus keluarga besar Sihotang, secara keluarga pribadi pasahathon dari hami mahaposi roha. Di gora-gora ni amangboru nami Raja Simbolon, tangkas nangkon tutu manghalashon di haroro nami, jala marpangidoan raja ni amangboru nami, naeng jolma sipanganon hita sada di lontar. Alai jolo sise do angka hula-hula dohot tulang. Sibujur na sida pangkadau, sida pangkadau, amangboru ate. Jadi di hita raja ni hula-hula dohot tulang, hula-hula raja Raja Sihotang, tulang Sihotang, bona tulang Raja Simanjorang, tulang rorobot raja Raja Sinaga, hula-hula na marhahamaranggi raja Raja Sinaga, raja Raja Sihotang dohot Raja Manik, hula-hula anak raja, raja Raja Sinaga, raja Raja Nainggolan, raja Raja Sibuea. Amang raja, amang natua-tua, tangkas tatangianghon nangkon pangidoan ni amangborunta Raja Simbolon, andorang so tauduti be tutu pangkataionta, hirim roha nasida, asa jolma sipanganon ma hita. Boha alus dari angka natua-tua? Los ma rohanta, tagabehon ma i, gabe ma jala horas. Las ma roha nami amangboru, pangkataionta. Jadi mauliate ma tutu amangboru. Molo so sipanganon na pasahatmuna, na, jala jambar ni rupa mauliate. Diputar do dua kali, ada baru pengen kasih. Ale Tuhan Jahowa, sihumokop hami. Mauliate godang hupasahat hami tu Ho Tuhan. Di bagasan ni on, ro do hami mangido mangelek tu adopanMu na so badia. Tangkas do Tuhan Amang na badia Ho. I ma parpunguan nami, parristekki. Inang parjolo, inang parjolo Tuhan, manopot Ho Tuhan Amang na badia. Alani i do parpunguan nami, parristekki. Di na ro di angka na marholong ni roha, tarlumobi ma di angka raja ni hula-hula nami, tulang nami, na hasil ni parrapotan na parristekki. Hupasahat hami ma tu Ho Tuhan. Tarlumobi ma sian hami uduran ni keluarga besar Simbolon. I ma na mariririt na tininggalhon ni natua-tua nami angka gogo di bagasan hami. Asa margogo hami Tuhan na laho mangalewati sude angka problem marhite goar-Mu Jesus Kristus sipangolu hami. Amin. Sititi ma sihompa, godang-godang ma pangarahutna. Molo tung pe songon on na boi hupasahat hami tu hamu raja ni hula-hula nami, tulang nami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Jadi songon i ma hamu boru nami. Tapi hamu boru nami. Bukan sekarang dari boru nami. Nang pe na ngompung kosong. do angka tulang, angka raja na ginomputmuna, angka Simarmata, hamu tu angka pasahaton di angka tulang sian. Songon i ma, amangboru. Santabi tulang na burju, na manangkang, na manangkang, na manangkang. Ala sai tangkas raja nami, diboto hami, raja nami, mangkatahon angka sisahaton nami tu adopanmuna saluhutna. Hulahula nami raja i Raja Sihotang, boha tulang. Tulang nami raja i Raja Sihotang. Bona tulang nami raja i Raja Simanjorang. Tulang rorobot nami raja i Raja Sinaga, tulang. Hulahula na marhahamaranggi raja i Raja Sinaga. Hulahula na marhahamaranggi raja i Raja Manik. Sihotang Manik, Sihotang Manik. Hulahula anak manjae raja i Raja Sinaga. Hulahula anak manjae raja i Raja Nainggolan. Hulahula anak manjae raja i Raja Sembiring. Mauliate ma tulang na burju. Nunga tangkas di na marnatampak hamuna di gokhon joujou nami tu adopanmuna saluhutna. Nunga las roha nami di haroromuna saluhutna, raja ni hulahula nami, nang tulang nami. Tangkas do i amang raja nami, marlas roha hami di na ro raja i. I ma di gokhon joujou nami tu adopanmuna saluhutna. Asa hatahon nami ma songon hata ni natuatua na mangkatahon: Asa ditobas ma bayu ni Toba laho mambahen di bagas dia. Dipajongjong simanjogat, dipaher ma raja nami amang dia. Dison hami suhut bolon marga Simbolon marlas roha do raja nami mamereng hamu angka na tumanggia. Asa anggiat na raja nami sisada tangi hita, sisada oloan mamuji Tuhanta na di ginjang. Pinungka ni ulaonta na raja nami di borngin on, sahat tu manogot ni ari marsogot. Asa anggiat na jumpa na di jalahan, dapot ma raja nami angka na niuluan. Nangkining na tangkas nangkining. Jadi mauliate ma di Tuhanta, di apala partingkian on tontu tarida do di dos ni rohanta, di ulaon las ni roha, tarlumobi di ulaon ni habot ni roha. Na tongtong do tarida hita di pomparan ni ompunta Raja Simbolon. Jadi sian hami pomparan ni ompunta Simbolon Pande Sahata. Dangkana do rantingna, sada do bonana. Hata ni hahana do hata ni anggina, sada do nian do hatana. Jadi dos ma roha, pasahat ma di bahan, bahan ma annon na pasahat tu hita. Hupasahat ma pinompar ni ompunta Anton Lubega si nomor 2. Jadi molo songon pande sian Anton Lubega, molo suhut anggina, suhut do tong hahana, alai sada do i tong hatana. Jadi di dos ni tahinta, pinasahat ma tu damang, damang ma, damang ma. Tampak hita di pomparan ni ompunta Bolon Tua Sititi Sohe di apala di tingki on. Tangkas do nangkin mulai sian pomparan ni Suri Raja, mulai si nomor 4 sahat tu hita siangkangan, na totale na marsiparangkaran. Jadi on pe di hamuna pomparan ni anggi doli nami, martua raja. Tangkas do nangkin anggi, tarlumobi ma hita pomparan ni Raja Simbolon Bolon Tua, boru bere, ibebere, pasahat ma gabe. Jadi wali, songon i ma di hita saluhutna. Di hita di na mananggi do marsangapi. Parjolo tongtong hita mandok mauliate tu Tuhanta Debata. Tuhanta Debata. Mauliate ma nang di hita tarlumobi pomparan ni ompunta Raja Simbolon Sipitu Sohe na bolon i. Laos songon i di hamu tarlumobi haha doli nami pomparan ni ompunta Suri Raja, sian hami anggi dolimuna, mauliate ma dipasahat roha nami di sangap na diampehon hamu tu hami anggi dolimuna. Haha doli, hata ni natuatua do na mandok, tampakna do inna tajomna, ring ni tahi do gogo. I do na sai tongtong tapatujolo di hita pomparan ni ompunta Raja Simbolon na adong di Jawa Barat on. Alani sian hami anggi dolingmuna, hujalo hami ma i di bagasan unduk dohot serep ni roha. Holan on pangidoanku di hita na marhahamaranggi, di angka dahahang doli na di siamunku, dohot di hita na marhahamaranggi na di sabola hambirang. Di na mangkatai annon hita dohot raja ni hulahulanta dohot tulangta saluhutna dison. Atik adong annon na marhorang lobi di pangkataionku, asa naeng hita marsituturan ate jala marsiajaran. Asa jumpa di hadiratmuna. Nunga singkop tu hita hami. On pe raja nami, andorang so hupasahat hami angka pangidoan nami dohot angka somba nami, hulehon hami ma muse partingkian tu hamuna raja nami. Sidok boti ma sian hami. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Santabi ma tutu di amanta raja dohot inanta soripada. Suang songon i nang loloan na liat na lolo. Parjolo ma sian hami keluarga besar Sihotang pasahathon turut berdukacita. Na dohot do hami marhabot ni roha di naung parjolo mangguling ari namboru nami. Amangboru na burju, Raja Simbolon, hami ma tutu hulahula Sihotang, tulang Sihotang, dohot hulahula na marhahamaranggi. Nang songon i nang di hita horong ni hulahula. Mangido tingki ma jo hami satongkin, hami angka na marhahamaranggi songon hulahula, asa mardos ni tahi jo hami, ise do tutu annon na laho mamunai dohot manguluhon sadari on ate, na jadi hulahula do tulang hita. Songon i nang di hamu amangboru nami Raja Simbolon, mangido tingki jo hami satongkin amangboru. Masih jo hami angka na marhahamaranggi. Mauliate ma tutu di Tuhan, mauliate ma di parsaoranta, suang songon i nang di hita pomparan ni ompunta Raja Sigudan Ulu Sihotang. Marsantabi tutu hita, sada do hita Sihotang. Jala songon na somal di angka las ni roha dohot angka habot ni roha, somal do tapamasa, songon hata ni natuatua, togu inna huta ni bulu, bulu tubu ni salaon. Togu do hita, hita na mardongan tubu di angka las ni roha nang habot ni roha, toho, totop di sada ulaon. Dison tutu hami ma nuaeng sian raja si nomor dua, surga ni musu, sian hulahula, suang songon i nang tulang, suang songon i nang haha na hulahula na marhahamaranggi. Alai poso roha nami di hamu angka haha nami, angka natuatua nami, hamu ma annon na laho mangalusi panuturion dohot angka mambaen angka panuturion tu amangborunta Raja Simbolon. Ala dison do hamu angka anggi doli nami, angka natuatua nami, ba partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Sidok boti ma hami, tapangke tingki. Sihotang, pasahat hamu hita na marhahamaranggi. Masih di mana kita duduk pada nanti emang Raja Simbolon, ah? Jadi songon i ma di hamu amangboru nami Raja Simbolon, molo sian hami uduran ni hulahula dohot tulangmuna saluhutna, di partingkian on renta do hami saluhutna, tauduti ma amangboru. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di Tuhanta pardenggan basa i. Di naung boi hita nuaeng marnatampak di inganan na uli on. Sahat hamuna saluhutna raja ni hulahula dohot tulang nami, tu pogu ni alaman nami hundul hita di bagas nami marambang na marjual on. Saluhutna i basa dohot holong ni Debata do i na pataruhon hamuna raja nami, mandapothon hami tu bagas nami on hombar tu boaboa nami di parujung ngolu ni ina na huhaholongi hami on. Raja nami raja bolon, tulang na burju, molo tung songon i pe nangkiningan panjalo nami, panjaloon nami di haroromuna saluhutna na huparsangapi hami, raja ni hulahula dohot tulang nami. Songon i pe nangkiningan mangadindahan las hita dohot minum aek sitiotio na hupatupa hami marhite na nihogasan ni boru nami. Raja nami raja bolon, asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, asa sitiptip inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia raja nami na hupatupa hami nangkiningan i, Debata ma antong na manggohi pasupasu. Marsijaotan. Asa tangkas hita di parguling ni namboru nami on. Jolo jahahon hamu ma jujur boru, asa boi tarimatanta saluhutna Hombar di parborhat ni amangboru nami, i ma na laho sitarimuan. Molo amangboru nami. Mauliate ma raja nami di hamuna hulahula nami. Jadi santabi ma di loloan na pinarsangapan di amanta raja, inanta soripada. Jadi tarlumobi ma di hita na marhahamaranggi, sahat ma tutu tu hami mula hasuhuton di na manjahon jujur ngolu ni natuatua nami on. Jujur ngolu ni Ompu Utari boru Sihotang. Mauliate ma tadok tu Amanta Pardenggan Basa i. Di siala dilehon dope tongtong tu hita hasehaton di tingki on, i ma di na paadop-adop ni inang naung parjolo parjolo on. Mauliate ma pasahat hami tu hamu raja ni tulang nami, hulahula nami, suang songon i ma di hita na mardongan tubu, Raja Simbolon, raja ni boru nami, raja ni dongan sahuta dohot aleale dohot sude di angka na marholong ni roha tu hami. Parjolo ma ahu marsantabi tu, tarlumobi ma tu raja ni tulang nami dohot raja ni hulahula nami. Atik dia na hurang ahu patorangkon songon jujur ngolu ni dainang on, rade ma hamu raja ni tulang nami. Di bagasan tingki on patorangkonon nami ma tarsongon jujur ngolu ni dainang on. Ia ompu nami, Ompu Mamaur, Ompu Pardomuan Simbolon, mangalap ompu boru nami, boru Simanjorang, sian huta Siambaru. Ia dibasabasahon Tuhan ma di ompu nami on, tubuna lima, dua ma baoa, tolu ma boru. Ia anak siangkangan i ma ompu nami na margoar Ompu Hotman Simbolon, mangalap boru ni raja i boru Sihotang sian huta Sihotang. Ia anak si nomor dua i ma ompu nami na margoar Ompu Gumbo, mangalap boru ni raja i boru Simanjorang sian huta Siambaru. Ia namboru nami tolu, ia namboru siangkangan diparaja ma tu anak nina, amangboru nami na mora i marga Malau tu huta Sisangkir. Ia namboru nami si nomor dua diparaja ma tu anak ni amangboru nami marga Sinaga tu huta Nainggolan. Ia namboru nami siampudan diparaja ma tu anak ni amangboru nami Naibaho, dipahuta ma di huta Siambaru. Ia na mangompar hami i ma Ompu Hotman na mangalap boru ni raja i boru Sihotang, opat ma anak, opat ma ianakhonna, tolu ma anak sada boru. Ia anak siangkangan i ma Ompu Utari Simbolon, naung jumolo najolo di 20 taon na lewat, na mangalap boru ni raja i boru Sihotang sian huta Sihotang, i ma amangna inang inong nami na tapaadop-adop on. Ia anak si nomor dua, Ompu Lasria Simbolon, mangalap boru ni raja i boru Sinaga sian huta Kampungkon, jala nunga parjolo diparorashon natuatua nami on. Ia anak si nomor tolu, i ma na margoar Ompu Waldi Simbolon, mangalap boru ni raja i boru Sihotang sian huta Sihotang. Ianggo ina nami on nunga jumolo diparorashon laos mangalap boru ma muse bapa nami on, boru ni raja i boru Manik sian huta Sipalipali. Ia namboru nami, i ma na marhamulian tu anak ni amangboru nami na mora i marga Malau, jala marhuta ma on di Sipalipali, Sumbul, Kabupaten Dairi. Ia inang nami on na tapaadop-adop on margoar ma on Londi boru Sihotang, tubu di huta Sihotang tanggal 10 bulan 11 taon 1937. I ma apala boru ni ompung nami, Ompung Olmidin Sihotang, tubu di ompung boru nami, boru Sinaga. Ia bapa nami na inang Ompung Utari Doli, i ma di hasohotonna dohot inang nami on di taon 1958. Jala dibasabasahon Tuhan do sia dakdanak, i ma opat anak, lima ma i boru. Ia anak siangkangan, i ma na margoar Hotman Simbolon, mangalap boru ni raja i boru Sinaga. Molo dibasabasahon Tuhan ma dua dakdanak boru, molo songon abang nami on, nga laho mangaranto sian na jolo sahat tu sonari amang raja nami, tulang na burju, ndang adong baritana. Tung mansai gomos do hami mangido tangiang tu hamu saluhutna. Tarlumobi ma tu hamu tulang nami. Molo tung pe dipaninggalhon ida inang on, adong ma barita ni abang nami, i ma amang nami tare. Tarsongon i ma gomos hami mangido sian bona ni hasuhuton tu hamu raja ni hulahula, tarlumobi ma tulang nami. Asa adong dipatudu Tuhan di angka petunjuk tu joloan ni ari on. Songon i ma taringot tu abang nami siangkangan. Ia anak sipaidua, i ma na margoar Jumompang Simbolon, mangalap boru ni raja i boru Nainggolan sian Huta Sihotang. Dibasabasahon Tuhan do opat dakdanak boru. Ia anak si nomor tolu, i ma na margoar Hambran Simbolon. Molo on raja nami, raja bolon, nunga marumur 48 taon. Jala on do saleleng on dihorsohon natuatua on. Alai pos roha nami marhite di tangiangmuna tulang, raja nami, dipaninggalhon natuatua on, pintor hatop ma dipatudu Tuhan, sirongkap ni tondi di anggingkon. Pos roha nami di hamu angka tulang nami, ompung nami. Ia anak si nomor opat, i ma na margoar Junior Tonet Simbolon, mangalap boru ni raja i boru Sibuea sian Huta Lampung. Jala dibasabasahon Tuhan do sada dakdanak boru. Ia boru siangkangan, i ma na margoar Ompu Tio boru Simbolon. Na marhamulian ma on tu anak ni amangboru nami Raja Sihotang, jala diboto nami dohot lae nami on nunga parjolo parhamaso. Jala dibasabasahon Tuhan do opat dakdanak, sada anak tolu ma i boru. Ia anak siangkangan, i ma na margoar Ama Tio Sihotang, mangalap boru ni raja i boru Simbolon. Jala dibasabasahon Tuhan do dua dakdanak. Ia boru siangkangan, i ma na margoar Nai Hansen boru Sihotang, na marhamulian tu anak ni raja Simanjuntak. Jala dibasabasahon Tuhan do tolu dakdanak. Ia boru si nomor dua, i ma na margoar Nai Leon boru Sihotang, na marhamulian tu anak ni raja i Raja Sihaloho. Jala dibasabasahon Tuhan do dua dakdanak boru. Boru siampudan, i ma na margoar Lina boru Sihotang, ndang marhamulian dope. Ia boru si nomor dua, i ma na margoar Nai Adit boru Simbolon, na marhamulian tu anak ni amangboru nami raja i Flores. Jala dibasabasahon Tuhan do dua dakdanak. Ia boru si nomor tolu, i ma na margoar Nai Dina boru Simbolon, na marhamulian tu anak ni amangboru nami raja i Raja Berutu. Jala dibasabasahon Tuhan do opat dakdanak. Ia boru si nomor opat, i ma na margoar Nai Niki boru Sagala, marhamulian tu anak ni amangboru nami Raja Sagala. Jala dibasabasahon Tuhan do tolu dakdanak. Ia boru si nomor lima, i ma na margoar Nai Johan boru Simbolon, marhamulian tu anak ni amangboru nami Raja Sinaga. Jala dibasabasahon Tuhan do opat dakdanak, jala anak si nomor dua, i ma na margoar Ama Nikiel Sinaga, mangalap boru ni raja i Raja Simbolon, jala dibasabasahon Tuhan do sada dakdanak. Jadi pungu ma sude pinompar ni dainang on naung jumolo on, anak dohot parumaen pitu halak, jala dohot hela 10 halak, pahompu sian anak pitu, pahompu sian boru 21 halak, nono ualu halak. Jadi pungu ma sude pinompar ni dainang on 53 halak. Songon i ma riwayat singkat inang nami on na boi tarpatupa hami. Jala tangkas di riwayat di parsahiton ni natuatua on, inang on masuk ma tu rumah sakit Immanuel di tanggal 25 bulan 3 di taon 2026 on, sahat tu tanggal 31 Maret 2026, dung muse masuk ma muse tu rumah sakit Maranatha, na di tanggal 1 i bulan 4, tanggal 16 Mei 2026 di ruang ICU ma. Jala marujung ngolu ma dainang on di rumah sakit Maranatha tanggal 16 Mei 2026. Jala marumur ma inang on 82 taon 5 bulan. Tau jala disangkapi keluarga do pataruhonon inang on di inganan parsatongkinan i, i ma tu TPU Kerkop. Kerkop. Songon i ma amang raja, inang soripada na liat na lolo. Tarsongon jujur ngolu ni dainang on na boi tarpatolhas hami di tonga-tonga ni hita saluhutna. Di na marhurang lobi amanta raja, inanta soripada, tarlumobi ma di hamu raja ni hulahula nami dohot tulang nami, ompung nami saluhutna. Jumolo ma hami marsantabi. Sidok boti ma, pardongan sangap ma di hamu saluhutna amanta raja. Mauliate ma di hami. Sidok boti ma. Songon i ma raja nami, raja ni hulahula, tulang na burju. Nunga tung tangkas nangkiningan rap manangihon hita di jujur ngolu hami parboruonmuna marga Simbolon. Tung na situtu do roha nami di balikan ni holong dohot pasupasu ni Debata naung dipasahat tu keluarga ni dohot parboru. Jala songon i ma panutuphon ni Debata raja nami, molo tung pe di tingki na salpu nunga parjolo ama na huhaholongi hami, Ompu Utari Doli. Alai mauliate ma dipasahat roha nami tu marga situtu pasupasu ni Debata tu ina na huhaholongi hami on. Sahat do tu partingkian di ujung ni ngoluna raja nami, dibasabasahon Tuhan ibana umur na ganjang sahat tu 89 taon, hurang saotik. Hurang saotik nai ma 89 taon. Jala songon i ma balga ni pasupasu ni Debata raja nami, sahat do ibana tu na marpinompar toropna 53 halak. Jala nunga marnono raja nami. Saluhutna i raja nami, ala ni tangiangmuna do i raja i, hulahula nami dohot tulang nami saluhutna. Hombar tusi ma raja nami di bodari on, hami pargellengonmuna Raja Simbolon. Tangkas do hami parjolo marsomba tu adopanmuna. Alai annon marlobi hurang pangidoan nami tu hamuna raja i, hulahula nami, asa tung tangkas ma raja i manganju dohot mangelek hami. Raja nami, raja bolon. Nian anggo tu umur naung dipasahat Debata tu ina na huhaholongi hami on, nunga tung mansai ganjang sahat tu 89 taon. Songon i do nang di parianakhon, dilehon Tuhan di ibana sia dakdanak, opat ma i dakdanak baoa, jala lima ma boru. Raja nami, raja bolon, alai adong na hurang saotik nai, nian ndang na hurang hami mangido tu Amanta Debata, jala pos do roha nami, ndang na hurang Debata mangalehon pasupasuna tu hami. Alai i ma jo panutuphon pardalanan ni ngolu ni anak nami. Adong sada nai raja nami sian bere ni pahompu i, na so sahat dope marhasohotan sahat ro di tingki on. Nian anggo di umur, hombar songon na tatangihon raja nami nangkin nunga marumur 46 taon lobi. Alai anggo hami raja nami, tong do hami marpos ni roha, marhite tangiangmuna, ndang adong na so tarpatupa Debata. Atik marsogot haduan marhite tangiangmuna, jumpa sirongkap ni tondi ni anakhon nami, bere ni pahompu nami. Alani raja nami, hombar tu parujunggoluon ni ina na huhaholongi hami on raja nami, tu ari marsogot, anggo hami gellengmuna raja nami, ndang adong na boi tarhatahon hami, jala ndang boi tarsombahon hami tu hamuna, selain ni songon adat na somal na tapatupa di Bandung on. Alani raja nami, hombar tusi, parjolo ma hami mangido panuturion, panuturi hamu ma hami raja nami, taringot tu ulaon siparugaonta marsogot. Asa anggiat hami gellengmuna, di na mangalangka hami marsogot tu jolo ndang tartuktuk hami. Alai tongtong di bagasan hatiuron, lumobi ma laho manomba hamuna raja ni hulahula dohot tulang nami. Songon i ma parjolo elek dohot pangidoan nami tu hamuna saluhutna, na huparsangapi hami hulahula nami, tulang nami dohot ompung nami saluhutna. Mauliate ma raja nami. Boru ni namboru nami. Amangboru. Andorang so hututuri hami nian, pos hami. Alpok malili ma hami di angka ururan ni hulahula muna dohot tulangmuna. Songon na tuatua, pola pisapisa na sibola topi. Alhati ma sibola piling. Hami hulahula muna dohot tulangmuna. Parhelamu na jingjing do hami, parboru siboainmu. Tangkas ma sitangkas hamu amangboru. Songon goar ni hulahula marsogot parboruon ni namboru nami. Asa tung boi hututuri hami, tasodi ma na jumolo amangboru, pasahat hami sahat tu amangboru nami. Raja ni tuturmuna, hulahulamuna, dohot tutamuna. Pos do roha nami, pasahat do tong parboruon ni namboru nami on. Molo holsomuna i, tong do holso nami. Dengke-dengke na amak do rere, ama do tulang, anak nang bere. Songon na lulumuna i, tangkas do boto hami. Alai nunga ganjang umurna, sai anggiat ma ditarik namboru nami. Jumpang na niluluan, dapot na jinalahan, marhite tangiang Tuhanta Debata. Amangboru, tangkas do rohamuna i mangalangka tu jolo, manaili tu pudi. Borat do ahu mangkatahon, sihatahononmuna huida di tingki on. Alani na songon i, songon bere nami na so marripe dope sada nai. Alai masuk tu umur. Molo tung hami sian hulahula mangkatahon, songon goar ni hulahulanta marsogot. Unang hita marsihiriman, angka na hurang lobi ate amangboru, molo tangiang nami ma nian. Tangkas do huida hami gantogi son, dohot bangun ni Mulajadi, i ma songon ogung sabangunan. Asa tetap hami nian, unang be huulahon hami di parboruon namboru on songon ulaon mate mangkar nian. Ingkon beda ma. Pangidoan nami amangboru, ulaon so martua ma hamu pangidoan nami. Songon i ma di elek-elek nami tu amangboru nami raja i, Raja Simbolon saluhutna. Jadi, mauliate ma raja nami. Sabotulna, ndang pola mabiar hamu mangido. Ai hakmuna do mangido tu hami pargellenganmuna. Nangkin raja nami tulang na burju nga hupatujolo. On ma tingki parpudi ni bapa nami dohot inong nami. Tontu adong do utang adat nami, lumobi ma nion angka beremon dohot pahompu. Nangkin nunga marpos ni roha hami, lumobi ma di angka beremon dohot pahompumuna on. Asa unang adong be utang adat ni bapanta i dohot inongta i, asa na tolap tasomba ma hulahulanta i dohot inongta i. Antar songon i do raja nami sian hami gelleng nami. On pe raja nami, molo nunga dos rohamuna saluhutna raja ni hulahula nami, tulang nami. Aduh, nunga paninggal tangan. Berarti ma, asing kau puasa, molo nunga paninggal tangan. Berarti sama matua. Molo tung pe adong di angka pinompar pangido, di angka leleng ni adong di mana, adong di lupa ina. Marumur 50 taon nangkin. Unang gabe mangkurangi, sintadi, amangboru nami na mangido pangido. Asa singkop ahu, alana Raja Sorotan do dison na nian. Amangboru nami sarumatua do amang. Sintadi na manuturi hami amang raja Simbolon. Roha, alai patoruhon do anggo sibahen. I ma di anakhon nami raja nami. I ma anak nami, Pangais Bungsu do. Marumur ma imana 46 taon. Alani i ma raja nami nian na so ro di ateate nami gompang nang di pusu-pusu nami di adopan ni raja i. Nangkin i anggi do dingkon na mangkatahon, ndang barani mangkatahon. Taringot ulaon sipatupaonna. Hami pe nian raja nami di adopan marga Simbolon. Ndang hea dipatupa hami nian ulaon sarimatua, molo adong dope anak na so burju. Alai raja nami, marsomba ma hami, marsomba ujung ma hami raja nami, mardongan huasi tu adopan ni raja. Tangkas nangkining na didok ni natulang on, nunga paninggal tangan be natuatua nami. Berarti disi nunga adong sada ni roha dohot dos ni roha. Alani raja nami di tingki on, tung pe di na so ro amang raja nami asa nangkok panggabean parhorasan di saluhutna angka ulaon na hombar laos patupaonta sogot. Tung pe marhite on pasingkophon hami raja nami. Naeng ro ma hami marga Simbolon tu adopanmuna, Mauliate ma di hamu amangboru nami raja i di bagasan na horas. Mauliate ma, amangboru. Jadi mauliate ma raja nami. Nunga jumpang dos ni roha, dos ni hata i di hita na marhula-hula, amangboru. Tarlumobi ma di raja i, hula-hula nami, dohot tulang nami. Hami pe nunga las roha nami raja nami, laho manguduti angka pangidoan nami. Hombar tu ulaon saur matua ni inong nami Ompu Botari Purba. Raja nami, raja bolon, marsogot patupaonta ma songon ulaon adat saur matua ni dainang on. Iya, betul. Raja hombar tusi raja nami, manang songon dia pe angka somba nami, las ma roha ni raja i. Marsogot sipatupaon nami songon parjuhut di ulaon saur matua ni dainang on, na boi hupatupa hami raja nami, lombu sitio ma na boi hupatupa hami. Oke, mulai. Songon i do parjolo-jolo nami, amangboru. Ndang tung adong pe do marruas songon bulu na marsimu-simu songon on pe. Molo sian hami hula-hulamuna raja Sihoda, tung marsimu-simu pe tong do sada pardalan nami marsogot, amangboru. Jadi molo tung hutariashon hami pe langsung sekaligus marsantabi hami tu hita ururan ni hula-hula dohot tulang saluhutna. Molo tung